ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់វីដេអូបង្រៀនរបស់ MaxLearning ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកចំណុចមួយដែលតាក់ទងទៅនឹង vocabulary ហើយនិង pronunciation ដើម្បីចែកជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយចំណុចនោះគឺ homograph homophone ហើយនិង homonym តើពាក្យ3ហ្នឹងគឺវាមានន័យយ៉ាងដូចម្ដេចហើយមូលហេតុអ្វីបានជាយើងគួរតែដឹងពីនិយមន័យនៃពាក្យទាំង3ហ្នឹងបើអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងតាមដានវីដេអូនេះទាំងអស់គ្នាបើអញ្ចឹងយើង start with homograph homograph are words that have the same spelling but different pronunciation and meanings អញ្ចឹងគ្រាន់តែអានមកមានអារម្មណ៍ថាជាក្បាលហ្មងអញ្ចឹង homograph ហ្នឹងគឺជាពាក្យដែលមាន same spelling យើងសរសេរដូចគ្នា but different pronunciations and meaning សរសេរដូចគ្នាប៉ុន្តែអានមកខុសគ្នាហើយន័យវាខុសគ្នាទៀតអញ្ចឹងបើសិនជាយើងជួបពាក្យដែលវាមានអញ្ចឹងគេហៅថា homograph នៅក្នុងនេះខ្ញុំមានឧទាហរណ៍ចំនួន3គូដែលមួយគូហ្នឹងវាជា homograph នឹងគ្នាអញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នា please close the door អញ្ចឹង close គឺកន្លែងនេះគឺវាបញ្ចប់ដោយ z sound អូខេ close ដល់ពេលទី2 the boy sat close to his ankle អញ្ចឹងអានេះ close គឺបញ្ចប់ដោយ s sound អញ្ចឹងពាក្យ close ហើយនិង close គឺពីរហ្នឹងគឺសរសេរដូចគ្នាប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងបញ្ចេញសំឡេងខុសគ្នាសំឡេងពីរហ្នឹងវាខុសគ្នាតែចុងក្រោយបន្តិចទេហើយន័យវាក៏ខុសគ្នាដែរន័យទី1គឺ please close the door មានន័យថាបិទទ្វារThe boy sat close ដល់ពេល close នេះមានមកថាចិត្តវិញ The boy sat close to his ankle ក្មេងប្រុសម្នាក់ហ្នឹងអង្គុយចិត្តពូរបស់គាត់អញ្ចឹងដល់ពេលដែលន័យខុសគ្នាការបញ្ចេញសំឡេងខុសគ្នាប៉ុន្តែសរសេរដូចគ្នាគេហៅពាក្យហ្នឹងថាជា homograph អូខេដល់ពេលទី2 The singer made a low bow to the audience អញ្ចឹងពាក្យនេះយើងអានថា bow Maria placed a red bow on the birthday gift អញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងអានថា bow bow មានន័យថាអោនយើងអោនយើង bow ពាក្យនេះជា noun យើងអានថា bow ដែលមានន័យថា bow គេដាក់សម្រាប់វិចកាដូហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅ bow អញ្ចឹងពាក្យពីរហ្នឹងសរសេរដូចគ្នាអានខុសគ្នាហើយន័យខុសគ្នា homograph ទី3I don't know if I will live or die ចឹងឡើយនេះយើងដឹងហើយពាក្យហ្នឹងអានថា live Last night I saw the band play live in concert អញ្ចឹងអានេះយើងអាន live ទេយើងអានថា live ដែលវាថ្នាក់ពាក្យជា adverb វាបញ្ជាក់ន័យឲ្យ verb play នេះអញ្ចឹងពាក្យពីរហ្នឹងសរសេរដូចគ្នាអានខុសគ្នាហើយន័យខុសគ្នាអញ្ចឹងវាជា homograph បើអញ្ចឹងយើងត្រូវតែចងចាំតែម្ដងឲ្យតែពាក្យណាសរសេរដូចគ្នាអានខុសគ្នាន័យខុសគ្នាhomograph បើអញ្ចឹងយើងចូលចំណុចមួយទៀតគឺ homonyms តើអ្វីទៅជា homonyms Homonyms are words that have the same spelling and same pronunciation but different meanings សរសេរដូចគ្នាអានដូចគ្នាទៀតប៉ុន្តែន័យខុសគ្នាយើងមើលឧទាហរណ៍យើងឆាប់យល់ The kids are going to watch TV tonight What time is it I have to set my watch អញ្ចឹង watch នេះមានន័យថាមើល watch នេះមានន័យថានាឡិកាអញ្ចឹងពាក្យហ្នឹងគឺជា homonyms សរសេរដូចគ្នាអានក៏ដូចគ្នាដែរគ្រាន់តែន័យវាខុសគ្នាទី2 ouch the mosquito bit me I'll have a little bit of sugar in my tea អញ្ចឹង bit នេះសរសេរដូចគ្នាអានដូចគ្នា bit នេះមានន័យថាខំជា past tense របស់ bite bit នេះមានន័យថាបន្តិចបន្តួចអញ្ចឹងពាក្យពីរហ្នឹងជា homonyms នឹងគ្នាទី3 let's play soccer after school អញ្ចឹងពាក្យនេះ play យើងបកថាលេងអាហ្នឹងយើងដឹងហើយមួយទៀត the author wrote a new play អញ្ចឹង play នេះគឺយើងបកថាជារឿងវិញជារឿងកុនខ្លីៗឬក៏រឿង account នេះយើងហៅថា playអញ្ចឹង play នេះជា homonym ដោយសារសរសេរដូចគ្នាអានដូចគ្នាហើយន័យខុសគ្នាបើអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងត្រូវចងចាំដូចគ្នាដល់ពេលចំណុចចុងក្រោយយើងចូលមកមើល homophones វិញ homophones
sorry, are words that have the same pronunciation but different spelling and different meaning. Chẳng đọc về homophone mình cứ same pronunciation and đôi kia but different spelling and different meaning. Phần tay so xe khó khăn hay nay khó khăn tiệt. Chẳng là vậy để đôi kia món cứ ca bên trên sầm lấy cái đôi kia. Như mưu thì họ I saw a restaurant just off the road about a mile back. Chẳng road ní, mùi road ní vì chỉ homophones nâng khía để sao pi nó ngang đôi khía. Chẳng số ra ví dụ nó dân vô ở mùi ná, dân vô ở road ní. Để sao ní chỉ past simple bỏ pi right. Chẳng road. And đôi khía ta xe khó khía này có khó khía này. Tiếp the clerk wants to sell as many TV as possible. Chẳng sell ní, mùi sell ní and đôi khía bẹp bật. Tại này biết khó khăn sẽ xe khó khăn sell ní bỏ thả lúa sell ní bỏ thả cục. Alright. Mũi tiệt nobody knows what you are thinking. Chẳng knows ní mùi knows cứ an đôi khăn còn là xe khó khăn hay nấy khó khăn chẳng pi nó cứ chia homophone nâng khăn bản chẳng sẽ màu quánh trong video ní cứ dương ọt miền ấy tràn tế cứ còn để dương trời đấng thà ta differences between bay nó cứ miền này kịch này chẳng không ní nhưng miền ở tàng mỗi đây sòng khai ở vậy đại dương dạy Việt Nam mà tại mình đó ở vậy tới chỉ homophone nó bây giờ bịa nó cứ miền sầm lấy đôi cái này bàn tay cao rồi xe khó cái này tao lấy khó cái này nó nghe hãng homophone riêng homograph and khó cái này sẽ xe đôi cái này lấy khó cái này riêng homonym and đôi cái này sẽ xe đôi cái này bàn tay khó tao này chẳng như nơi bây giờ dương mơ tảng đi tới dương đừng vô về canh thì bà hai thua ca pra bịa từng on nắng ở bàn trầm trách hai có số mò cuốn rồi ca tam ban video ní Việt Nam rồi hột đòi chắp hai dương đừng chụp ní nơi video crowd tiệt bà số mò cuốn